Mome Mahlangu mafelelong o fetša a ntšhitše sa mafahleng a gagwe. Dumela mokgotsi, e re ke go sebele mara pele ga nka tsena ditabeng ke kgopela o se ka lebala go subscribe, go like le go share video ye. Mome Mahlangu o feleletša a ntšhitše sa mafahleng a gagwe ka morago ga gore monna wa gagwe Tall as Mo a botše lefase ka bophara ka gore ba tseleng ya go ahlogana semmušo. Mome o rile ge bohloko bo kokota bo amogele bo tsentšhe dula le bona fase. Le nna ke dutše le bua ka bohloko fase dikgwedi tše 5 ke nwele tea le bjona bohloko jo gore ke kgone bo kwešiša le gore go reng bo ka tla mo bophelong jwa ka gore ke kgone go gola mmeleng wa ka le monaganong. Ga ke fetša ke ile ka kgona go boraka gore ke ahlogane le go ba le sekgopi mo moyeng wa ka o mo botse. Ke kgonne go tekgwetša ke fodile ebile ke na le khutšo mo bophelong jwa ka ebile ke sa na le lerato le botho. Bohloko jo ke bo kwelego mo tseleng ya bophelo jwa ka bo ile ba kgona go mpha maatla le gore ke kgone go kwešiša gore Modimo ke mang mo bophelong jwa ka. Ke ekwa ke le gabotse ebile ke imologile. Dilo swanetše di go kweše bohloko pele ga ge o ka fola, o seke wa jaga. Mokgotsi, na o naganang ka taba ye? Go bonala gore mome ga se basadi bala ba go rata dintwa ge lenyalo le fihla mafelelong.